dorngx. Njiec daaih cuotv seix njoux lungh ndiev mienh, weic oix zuiz-mienh nzuonx daaih sienx Ziouv. Haa^le^lu^yaa, laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv Yesu laengz siev ganh nyei maengc, bun mbuo maaih jauv mingh taux zaangc Diex. Gan Ziouv Yesu, wuov dauh ziouc duqv benx ninh nyei mienh. Yesu Giduc zoux kuv gorx-youz, ninh yaac zoux mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Mbuo maaih kouv naanc jouh Ziouv nyei mbuox. Yesu sung buoz ken mbuo jiex daaih. Maaih haaix dauh nor Ziouv Yesu? Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv yaac norm yie. Yiem yie nyei maengc yie oix ceng meih, weic meih gengh longx yaac baengh fim haic. Yesu Giduc zoux kuv gorx-youz, ninh yaac zoux mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Mbuo maaih kouv naanc jouh Ziouv nyei mbuox. Yesu sung buoz ken mbuo jiex daaih. Maaih haaix dauh nor Ziouv Yesu? Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv yaac norm yie. Yiem yie nyei maengc yie oix ceng meih, weic meih gengh longx yaac baengh fim haic. Ziouv Yesu, yie baamh gen lorz-youh dingc laaih mienh. Mienh mangc Ziouc zuqc dingc ziepc nzaangc jaax, dingc mbuo nyei zuiz-nimc, zuqc biopv jienv yiem mbuo zoux da'faam hnoi Ziouv aengx nangh daaih. Ziouv Tin-Hungh ninh hnamv haic mbuo baamh mienh, cingx bun ninh nyei Dorn daaih tei mbuo zuiz. Haaix dauh sienx Yesu ziouc duqv ziangh jienv. Kungx Yesu nduqc dauh haih njoux maanc mienh. Yesu ceix siev baengc weic mbuo nyei zuiz. Yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv nziaamv zuqc liouc cuotv. Ziouv nyei nziaamv haih tengx mbuo nzauh nzengc zuiz, haih bun mbuo duqv njoux duqv yietc liuz maengc. Yesu nangh daaih caux maanc muonc nyei hungh. Maaih mienh muoz-doic siang nyei daaih ih hnoi maaih nyei fai? Mv maaih orqc. Naaiv yaac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo dauh dauh mienh haih daaih duqv taux. Hnangv nor mbuo daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, meih dorh yie mbuo nyei ziangh maengc hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz nitv fatv meih. Yie mbuo laengz zingh haic meih, longx haic bun yie mbuo dauh dauh mienh, bun yie mbuo yaac maaih qiex tauv yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc muonz jiex yietc muonz, aengx bun yie mbuo haih daaih duqv taux Ziouv nyei biauv. Ziouv za'gengh longx haic bun yie mbuo. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo oix jiez gorn zoux leiz-baaix aqv. Yie mbuo oix tov Ziouv Yesu caux yie mbuo dongh yiem, bun Singx Lingh yiem buangv nzengc yie mbuo dauh dauh mienh nyei hnyouv, bun yie mbuo maaih orn-lorqc baengh orn nyei fu-sux Ziouv ih hnoi buoqc zaangc Ziouv, bun yie mbuo mv hnamv taux ga'nyiec nyei jauv, bun yie mbuo dingc hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac ih hnoi, bun yie mbuo yaac nduov wuov maaih sing-qiex baaux nzung. Ziouv aac, dorh ziec Tin-Hungh, ih zanc yie mbuo koi leiz-baaix daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun goux jienv mbuo yietc zungv jiu-baang hmuangv doic aengx maaih baengh orn nyei nzuonx daaih juangc jienv buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh mbuo horpc zuqc ceng, horpc zuqc taaih nyei Ziouv oc. Yiem Ging-Sou fiev jienv gorngv oc, yiem Ko^lo^si Sou mbuox ti 3, da'3 zaang 23 yiemc gorngv, maiv gunv zoux haaix nyungc oix zuqc buangv hnyouv zoux, hnangv zoux weic Tin-Hungh oc, maiv zeiz zoux weic mienh. Hnangv naaic yie sienx dingc gorngv mbuo yietc zungv bieqc daaih juangc jienv ceng ninh ih hnoi se mbuo buangv hnyouv nyei daaih, se maiv haaix dauh aapv mbuo oc. Mbuo oix muangx Ging-Sou weic tengx mbuo ndorm muonz haih yangh gauh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, gauh doix Ziouv nyei za'eix nyei oc. Bun mbuo yietc zungv souv jiez sin juangc jienv baaux nzung oc. Tin-Hungh nyei wuom-zingv, bun Tin-Hungh nyei wuom-zingv yiem mbuo dauh dauh haih liouc taux ganh dauh oc. Ziouv za'gengh ziepc zuoqv haic orqc, se Ziouv lungh zaangc Diex. Kungx Ziouv Zaangc Diex ganh nduqc dauh hnangv maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv orqc. Mbuo ganh mbuo zungv haih mbungh mbienv hnyouv. Nzunc baav mbuo dingc hnyouv oix zoux longx, mv baac mbuo maiv hingh jiex mbuo ganh nyei aapv eix orqc. Mbuo zanc-zanc tiuv mbuo nyei hnyouv, mv baac mbuo nyei Tin-Hungh ninh maiv goiv yienc orqc. Aengx baaux nzunc Ziouv za'gengh ziepc zuoqv haic, se Ziouv lungh zaangc Diex. Za'gengh ziepc zuoqv haic, Ziouv za'gengh ziepc zuoqv haic. Hnoi-hnoi ndorm-ndorm zuotc daaih siang nyei en zingh. Haaix zanc qiemx zuqc haaix nyungc benx bun mbuo yietc zungv, Ziouv za'gengh ziepc zuoqv haic bun ninh naamh nyouz. Bun mbuo zueiz jiez oc, bun mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv weic fongc horc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh haic meih nyei en ceix. Yie mbuo ndorm muonz nyei maengc duqv longx haic se weic Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo ziux goux yie mbuo, bun yie mbuo sin zaangc wangc siangx bieqc cuotv mingh daaih. Ziouv bun yie mbuo maaih qaqv mingh lorz duqv daaih nyei zinh nyaanh. Ndorm muonz saaiv longc yaac benx Ziouv nyei en bun yie mbuo. Mv baac yie mbuo oix fongc horc bun Ziouv nyei buonc nzuonx bun Ziouv. Yie mbuo tov Tin-Hungh bun yie mbuo buangv nzengc hnyouv, buangv nzengc eix fongc horc Ziouv, bun nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh, longc zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc Ziouv nyei gong gengh buangv naaiv lungh ndiev qiemx zuqc mv deix zungv mingh tengx Ziouv nyei gong-mienh, qiemx longc haic saaiv taux Ziouv nyei gong. Yie mbuo tov Tin-Hungh bun yie mbuo jangx taux yie mbuo ziangh se yietc zungv benx Ziouv nyei, bun yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo zornc duqv nyei bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei fungx Ziouv nyei nzuonx bun Ziouv oc. Zaangc Diex, dorh ziepc meih yaac tengx jienv yie mbuo yietc zungv bieqc hnyouv Ziouv, yaac a'hneiv buangv hnyouv buangv eix nyei fongc horc bun nzuonx Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ih zanc yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nzung gorngv horpc fai Ziouv ganh ndaam ziepc nzaangc jaax oc. Bun mbuo dauh dauh mv baac maaih buonc ndaam mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax ndorm muonz oc. Horpc fai Ziouv ganh ndaam ziepc nzaangc jaax, baamh mienh maaih zuqc ndaam fai? Naaiv zeiv dauh dauh zungv horpc zuqc ndaam, maaih diuc yaac funx yie nyei. Yie ndaam cing-nzengc nyei ziepc nzaangc jaax, taux daaih yie duqv bungx nor. Liuz nzuonx biauv ziouc duqv ndongc hungh muoz, dongh ziouc benx ziangh bun yie. Jaaix nyei ziepc nzaangc jaax njang laangh mingh, dongh ziouc aengx daaih nyei nor. Ziouv nyei fin-mienh yiem lungh ndiev daaih dorh yie nyei lingh wuonh mingh. Bun mbuo aengx souv jienv baaux nqa'haav laai diuh nzung jangx taux Ziouv hnamv haic mienh, wuonv haic nyei Ziouv oc. Ninh siev ninh ganh nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic dauh dauh oc. Maiv gunv mbuo ginv sienx ninh fai maiv sienx, mv baac maaih dauh Ziouv daic weic mbuo oc. Hnamv haic mienh, wuonv haic nyei Ziouv, njien-youh yiem se ziepc nzaangc jaax. Ziouv Yesu ganh cing-nzengc yiem ziepc nzaangc jaax ziouc laengz daaih, weic bun zuiz-mienh dauh dauh duqv njoux, leih ndutv zuiz, leih ndutv waaic sic. Ziouv nyei en-zingh ziepc nzaangc gengh jaaix, mbuo Giduc mienh jangx jienv maiv dungx la'kuqv. Mienh mborqv Ziouv dingc Ziouv wuov zanc, Ziouv zuqc jangx zoux doqc maiv korv-lienh. Zorqv lui-mbuo daaih tiuv yiem, dauh dauh mienh gorngv waac hoic Ziouv. Lui-muangx zuiz hitv Ziouv mungv taux Ziouv. kaux da'faam doic, Ziouv koiv nqoix, Ziouv aengx nangh daaih. Jaa-dangh Ziouv nzuonx tin-dorngh, Ziouv yaac gorngv Ziouv nyei ngaengc waac. Ziouv orn ziangh cing-nzengc nyei wuov hnoi, bun lomh nzoih daaih ceng Tin-Hungh. Cing-nzengc nyei hnoi, oix zuqc dingc nqox leiz-baaix hnoi longc, bun dingc doic guaix nzengc nziex. Naaiv norm njuonx se Ziouv nyei sic, yiem jangx ninh daaih ziex nzangc jaax. Caux wuom suiv wuov norm zaanc, wuom mienh naaiv benx nyanc mbenc oc. Weic jangx taux Ziouv, Ziouv nyei en, ganh weic jangx taux Ziouv Yesu, ih zanc Giduc, Ziouv yiem tin-dorngh haaix zanc nyanc njuotc, mbuo zuov jienv Ziouv nzuonx daaih. Aengx baengh orn ndorm nzunc bun taux mbuo yietc zungv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, nduov maaih ziex nyungc longx haic bun mbuo, baac camv haic maaih deix zieqv mv duqv Tin-Hungh, mbuo gengh korv-lienh haic. Mv baac weic mbuo ih hnoi mbuo jangx taux Ziouv Yesu liepc daaih wuov donx hnaangx, mbuo aengx nyanc singx hnaangx, bun mbuo nduov maiv la'kuqv zoux hnyouv ga'naaiv nyanc singx hnaangx oc. Se weic Ziouv Yesu yiem wuov ziepc nzaangc jaax siouc kouv weic mbuo. Hnangv nor mbuo cingx daaih nduov caux ninh juangc maengc ziangh, duqv ninh siouc nyei kouv naanc wuov weic mbuo, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, liuz mbuo caux ninh juangc maengc ziangh, mbuo cingx daaih oix zuqc nyanc mv donx hnaangx. Gorngv mbuo mv caux ninh juangc maengc ziangh, mbuo yaac mv hiuv mv donx hnaangx. Hnangv nor se daaih Yesu liepc mv donx hnaangx daaih bun mbuo Yesu mienh, faanh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz jiex wuom nyei leiz mienh wuov, nyanc mv donx hnaangx. Se eix leiz se mbuo goiv hnyouv, goiv hnyouv mi'aqv. Mbuo ziemx njiec wuom naaic, bun cing mbuo yaac caux jienv Yesu daic, mbuo aengx pa'nangh. Eix leiz se hnangv nor, liuz mbuo se daaih haih zipv mv norm zaanv, zipv naaiv njuov hnangv nor bun mbuo hiuv duqv deix dangh wuov zipv singx hnaangx ziangh hoc wuov, dongh wuov jiex liuc leiz wuov deix wuov jiez sin daaih zipv, hnangv nor zipv jienv, zueiz njiec mingh daux gaux. Hnangv nor nduov ih hnoi yie oix doqc deix Ging-Sou, nyanc singx hnaangx nyei eix leiz nyei Ging-Sou. Yesu ninh yiem wuov oix doqc camv deix nyei oc. Gorngv taux nduov wuov Yesu yiem wuov Yo^han 6 zaang 53 yiemc mingh taux 58 yiemc, Yesu ninh hnangv nor gorngv oc. Yesu mbuox ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo maiv nyanc Baamh Mienh nyei Dorn nyei orv, yaac maiv hopv ninh nyei nziaamv, yiem meih mbuo gu'nyuoz maiv maaih ziangh maengc aqv. Hnangv nor, Hnangv nor naaic wuov mbuo mv nyanc naaiv nor, bun cing mbuo mv hiuv duqv ninh, mbuo mv gaengh hiuv duqv ninh, mbuo yaac mv gaengh goiv hnyouv guangc zuiz jiex wuom nyei leiz wuov. Hnangv nor bun mbuo wuov haih mengh baeqc naaiv yiem naaiv gu'nyuoz naaiv mv maaih ziangh maengc. Hnangv nor se mbuo duqv njoux nyei jauv naaic, mbuo Yesu mienh naaic, mbuo duqv njoux nyei jauv naaic dongh mbuo ziemx njoux wuom wuov. Mbuo yiem naaic mbuo laengz liuz waac, mbuo goiv hnyouv naaic, mbuo ziemx njoux wuom naaic, yiem wuom cuotv daaih naaic, mbuo duqv njoux mi'aqv nyuoqc. Hnangv nor naaic mbuo benx Yesu mienh mi'aqv, mbuo duqv njoux mi'aqv. Hnangv nor yiem naaic daaih mbuo mv mingh da'nqaang mingh aqv. Mv baac gorngv mbuo aengx da'nqaang mingh baamz zuiz nor, bun cing ninh maaih dorngx gorngv nyei orqc. Ninh wuov, ninh gorngv, tengx dungz nzaaux liuz sin, dungz aengx mingh guv njaangh. Hnangv nor naaic aengx da'nqaang nzuonx mingh loz jauv mi'aqv. Hnangv nor, 54 yiemc ninh gorngv, haaix dauh nyanc yie nyei orv, hopv yie nyei nziaamv, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Nqa'haav laai wuov hnoi, yie yaac oix bun ninh nangh daaih. Ni, hnangv nor naaic, dongh naaic mbuo caux Yesu juangc maengc se hnangv nor nyuoqc. Mbuo nyanc, haih nyanc duqv Ziouv Yesu nyei orv, haih nyanc duqv Ziouv Yesu nyei, hopv duqv Ziouv Yesu nyei nziaamv. Liuz aeqv, taux nqa'haav laai wuov hnoi, Yesu aengx bun mbuo nangh daaih. Hnangv nor, naaiv se benx Yesu laengz nyei waac bun mbuo haih mengh baeqc nyungc wuov, mengh baeqc Yesu nyei waac. 55 ninh gorngv, weic zuqc yie nyei orv caux yie nyei nziaamv se zien nyanc hopv. Zien nyanc hopv aqv. Mbuo nyei lingh wuonh nyei nyanc hopv. Mv zeiz Yesu naaic mv maaih haaix dauh bun mbuo haih wuov maaih zien nyanc hopv, nyanc hopv. Ninh gorngv, 56 ninh gorngv, haaix dauh nyanc yie nyei orv yaac hopv yie nyei nziaamv, wuov dauh caux yie juangc maengc ziangh. Yie yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Bun mbuo mengh nyei, bun mbuo hiuv duqv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo haih caux fih hnangv nzengc mi'aqv nyuoqc, mbuo haih nyanc duqv ninh nyei orv yaac hopv duqv ninh nyei nziaamv nyei hnangv nor. 57 ninh gorngv, ziangh jienv nyei Zaangc Diex paaiv yie daaih, yie yaac weic ninh ziangh jienv. Hnangv naaic, haaix dauh nyanc yie nyei orv, wuov dauh yaac weic yie duqv ziangh jienv. Gorngv mbuo nyanc singx hnaangx nyei mienh naaic, yietc zungv caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh wuov, bun mbuo yaac duqv ziangh jienv nyei nyungc wuov. Nduov mbuo mv zeiz guaih nyanc haaix nziaauc, mbuo mv zeiz guaih zoux haaix nziaauc nyuoqc, za'gengh ziepc zuoqv nyei hnyouv gan Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuoqc Tin-Hungh. Ging-Sou heuc mbuo hnangv haaix nor, mbuo zuqc hnangv wuov nor zoux ei jienv mingh wuov, juangc baengc ziangh hnangv nor. Mv zeiz gorngv Yesu ganh mingh bung, mbuo ganh mingh bung, mv baac gorngv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh se mv zeiz hnangv nor nyei. Caux Yesu juangc maengc ziangh, caux Yesu dongh nyungc buatc, caux Tin-Hungh dongh nyungc buatc. Tin-Hungh buatc zuiz, mbuo yaac buatc zuiz. Tin-Hungh buatc cing-nzengc, mbuo yaac buatc cing-nzengc hnangv nor. Juangc maengc ziangh se hnangv nor. Nduov, 58, naaiv se yiem tin-dorngh njiec daaih nyei nyanc hopv, se maiv hnangv mbuo nyei ong-taaix nyanc nyei maa^naa. Nyanc liuz corc haih daic nyei maa^naa naaic. Mv baac haaix dauh nyanc yiem tin-dorngh njiec daaih nyei nyanc hopv ziouc duqv yietc liuz ziangh jienv. Hnangv nor mbuo jangx jienv Ging-Sou njaaux mbuo, maa^naa naaic mbuo hiuv duqv wuov zanc Mose dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv wuov, ninh mbuo yiem deic-bung-huaang, Tin-Hungh ninh mbuo hnyouv sie, ninh mbuo 40 hnyangx naaic mv zoux ndeic. Ninh mbuo nyanc maa^naa. Ninh mbuo oix nyanc orv, Tin-Hungh bun norqc mbunh daaih, ninh mbuo liemh orv yaac duqv nyanc. Ninh mbuo hnyouv sie, ninh mbuo nyanc maa^naa. Hnangv nor naaic ninh mbuo nyanc maa^naa 40 hnyangx, 40 hnyangx lungh ndiev naaic ninh mbuo mv zoux ndeic. Tin-Hungh uix ninh mbuo liuz mv baac ninh mbuo oix zuqc daic nyei. Ninh mbuo gox daaih ninh mbuo daic aqv. Ninh mbuo yaac mv haih, mv baac Ziouv Yesu ninh gorngv caux ninh juangc maengc ziangh nyei mienh naaic, wuov, bun nyanc ninh nyanc hopv naaic, wuov mbuo caux ninh juangc maengc ziangh naaic mbuo mv zuqc daic aqv. Hnangv nor naaic mbuo oix zuqc wuov muangx Ging-Sou nyei waac. Mbuo nyanc singx hnaangx naaiv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Mv zeiz wuov yie sienx daaih naaic yie oix gan yaac gan, mv gan mv gan, mv baac singx hnaangx naaic yie nyanc naaic se mv zeiz hnangv nor nyei. Nyanc singx hnaangx nyei mienh naaic ninh mbuo oix zuqc gan Tin-Hungh, oix zuqc zieqv duqv dongh ninh mbuo goiv hnyouv wuov, mv dungx la'kuqv, ei jienv gan jienv Tin-Hungh nyei mienh mingh. Hnangv nor se daaih wuov Bide se gorngv taux juv da'nqaang mingh nyanc ninh. Aengx tuiv cuotv, yie mv oix gorngv wuov joux waac mv benx muangx oc. Aengx cuotv daaih wuov ninh aengx da'nqaang mingh nyanc nyei juv aqv. Hnangv nor, tengx dungz nzaaux liuz sin, dungz aengx mingh guv njaangh hnangv nor. Mbuo mv dungx hnangv nor nyei. Gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo aengx da'nqaang mingh zoux hnangv loz nor, mbuo benx hnangv nor mienh nyei. Hnangv nor naaic mbuo mv goiv hnyouv nyei. Mbuo jiex leiz naaic mbuo guaih gorngv-baeqc nduov mienh camv hnangv, nduov Tin-Hungh hnangv, hnangv nor. Hnangv nor wuov, ih hnoi mbuo nyanc singx hnaangx mbuo muangx mv deix Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo wuov nyanc Yesu, nyanc Yesu nyei orv, hopv Yesu nyei nziaamv. Naaiv se nyanc singx hnaangx, mbuo dorh njuov daaih. Naaiv se Yesu nyei orv, Yesu nyei sin. Wuov wuom-sui naaic, Ziouv Yesu nyei nziaamv. Hnangv nor mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv longx haic. Ziouv bun yie mbuo jangx Ziouv, bun yie mbuo maiv la'kuqv Ziouv, dongh meih yiem wuov ziepc nzaangc jaax siouc kouv weic yie mbuo wuov. Meih yaac nyanc nqa'haav laai wuov donx hnaangx. Meih yaac nduov wuov mbuox meih sai-gorx, heuc meih bun meih nyei sai-gorx mbuo zipv daaih ei jienv mv deix leiz, aengx bun yie mbuo fih hnangv nyei haaix zanc yaac jangx taux mv norm leiz longx haic bun yie mbuo, bun yie mbuo nyanc weic jangx taux Ziouv Yesu siouc kouv weic yie mbuo, Ziouv aac. Yaac bun yie mbuo haih duqv caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh, haih duqv mv donx hnaangx nyanc. Naaiv se longx haic. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo nyanc singx hnaangx, yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor mbuo cuotv daaih, Su aac, meih yaac cuotv oc. Wuov ninh mv nangc kuh yiem nor. Hnangv naaiv mbuo lomh nzoih nyanc. Lomh nzoih hopv oc. Mbuo baaux Yie hnamv Yesu oc. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu. Yie hnamv Yesu, zien hnamv Ziouv. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu. Yaac Giduc Yesu hnamv yie. Ih hnoi mbuo oix mangc mbuo nyei hoc-dauh naaiv gorngv biux mengh waac oc. Biux mengh, ziux wuov naaiv gorngv biux mengh Tin-Hungh nyei waac oc, biux mengh Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac naaic nduov wuov za'gengh longx haic oc. Biux mengh ninh longx, biux mengh ninh longx, biux mengh ninh njaaux mbuo, biux mengh ninh zorc mbuo. Hnangv nor se gorngv heuc biux mengh oc. Gorngv mv maaih biux mengh nor, mbuo mv hiuv duqv longx fai mv longx. Hnangv nor naaic Ging-Sou se gorngv maaih biux mengh, biux mengh bun mbuo zieqv duqv. Da'yietv kang naaiv biux mengh naaiv ninh gorngv Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac. Yietc zungv maaih 36 buonv. Loz Ging-Sou maaih 39 buonv. Siang Ging-Sou maaih 27 buonv. Bun mbuo hiuv duqv yietc zungv gapv daaih maaih 66 buonv. Hnangv nor, naaiv se wuov longx haic bun mbuo. Ninh gorngv Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc. Maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac ziouc ei jienv zoux, ziouc hiuv duqv, ziouc tiuv ninh nyei maengc, ziouc benx kuv mienh daaih aqv. Hnangv nor naaic Ging-Sou haih zorc mienh. Gorngv mbuo muangx, gorngv mbuo muangx nor ziouc haih tiuv mbuo nyei maengc nzuonx daaih benx mienh longx mienh. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo oc. Hnangv nor mbuo mangc naaiv Ti^mo^tai Ging-Sou naaiv. Ti^mo^tai Ging-Sou ninh gorngv bun mbuo mengh nyei biux mengh bun mbuo. Ninh gorngv, douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnangv nor ninh gorngv Ging-Sou naaic maaih lamh longc hnangv nor nyei. Hnangv nor naaic Ging-Sou nyei waac naaic yietv doqc taux ninh zorc mbuo njaaux mbuo naaic mbuo haiz fai mv haiz. Gorngv mbuo haiz nor, mbuo ziouc tiuv mbuo nyei maengc aqv. Tiuv mbuo nyei maengc daaih nor ziouc benx mienh longx mienh aqv. Hnangv nor Ging-Sou ninh njaaux mbuo hnangv nor. 17 yiemc ninh gorngv, Hnangv naaic ziouc bun Tin-Hungh nyei mienh duqv dunh yunh nzoih weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Ni, hnangv nor naaic Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo, bun mbuo benx kuv mienh, bun mbuo haih zoux kuv sic liuz, mbuo benx dunh yunh nyei mienh. Mv zeiz gorngv za'gengh dunh yunh daaih hnangv Tin-Hungh, hnangv Yesu nor dunh yunh, mv zeiz. Da'faanh meih hnamv Tin-Hungh, meih sienx longx Tin-Hungh, meih mbuoqc Tin-Hungh, naaic mbuo funx dunh yunh, dunh yunh haic aqv. Hnangv nor nyei, wuonv nyei, yiem Tin-Hungh hnangv nor. Naaiv se Ging-Sou nyei waac oc, Ging-Sou nyei waac. Yiem Ga'ndiev Singx Nzung Sou 119 aengx caux 105 yiemc wuov ninh hnangv nor gorngv oc, Meih nyei waac se hnangv dang ziux yie nyei zaux-mbiec, yaac zoux yie jauv zaangc nyei njang. Ni hnangv nor naaic Ging-Sou nyei waac hnangv nor, ninh ziux njang bun mbuo mangc duqv buatc jauv mingh lorz Tin-Hungh, bun mbuo mingh ndau wuov zoux longx nyei sic, bun mbuo mingh zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei sic, sienx longx Tin-Hungh naaic mbuo yangh njang, zeiz nyei fai? Ndau wuov loz-hnoi mienh gorngv, mienh lunx mienh naaic, mbuo fu'jueiv naaic yiem hmuangx zong yie mbuo, mienh gox mienh yiem njang zong yie mbuo haaix nor hiuv mbuo yiem hmuangx zong zoux nyei sic laeh. Hnangv nor naaic mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh zoux kuv sic naaic yiem njang. Ging-Sou ziux, Ging-Sou naaic hnangv dang nor ziux jienv mbuo nyei jauv, ziux jienv mbuo nyei zaux-mbiec. Mbuo caaiv haaix yaac mv ndorpc, caaiv haaix yaac mingh duqv horpc nyei nyungc wuov. Hnangv nor gorngv mbuo mv longc Ging-Sou nyei waac dorh mbuo, mbuo mv maaih dang ziux mbuo maiv maengh maiv hmuangx wuov. Maengh hmuangx mbuo dangh mbuo haih nziangc wuov nziangc naaiv zuqc mun aqv. Hnangv nor ndau wuov Ging-Sou njaaux mbuo. Naaiv se longc mv deix Ging-Sou biux mengh. Ih hnoi mbuo biux mengh mv deix douc douc Ging-Sou. Hnangv nor mbuo mangc gaax da'yietv norm hoc-dauh. Da'yietv norm hoc-dauh. Hnangv nor mbuo daux gaux ndaangc orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh heuc yie mbuo yiem wuov zuiz nzuonx daaih. Tin-Hungh longc meih nyei waac zorc yie mbuo, longc meih nyei waac njaaux yie mbuo benx longx nyei mienh, benx kuv mienh, mbuoqc Tin-Hungh, benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, bun yie mbuo haih maaih nyungc zeiv ziux njang bun maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh haih buatc Tin-Hungh nyei njang. Hnangv nor Ging-Sou njaaux yie mbuo, Ging-Sou cai gorngv douc douc Ging-Sou, Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc njaaux yie mbuo, zorc yie mbuo, bun yie mbuo maengc haih longx daaih zoux kuv sic. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv mv deix Ging-Sou nyei waac ih hnoi. Tov Tin-Hungh lengc jeiv tengx yie ganh, bun yie haih bieqc hnyouv, bun yie haih gorngv duqv mengh. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih zanc yie mbuo hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor njaaux mbuo. Naaiv se gorngv jienv maaih juqv yiemc Ging-Sou yiem naaiv. Ninh gorngv mbuo nyei hoc-dauh gorngv oix zuqc longc sienx fim zoux kuv sic. Hnangv nor naaic Ging-Sou njaaux mbuo zoux kuv sic se mbuo oix zuqc sienx, oix zuqc longc mbuo sienx nyei, sienx fim nyei. Gorngv mbuo mv maaih sienx fim nor mbuo hnangv naaiv zoux kuv sic. Mbuo maaih sienx fim mbuo cingx daaih zoux kuv sic. Mbuo sienx Tin-Hungh za'gengh maaih nyei. Tin-Hungh za'gengh maaih nyei. Tin-Hungh za'gengh hnangv naaic nor. Tin-Hungh za'gengh hnangv naaic nor oix bun mbuo sienx longx ninh, hnamv ninh, taaih ninh. Hnangv nor cingx daaih Ging-Sou ninh cingx hnangv nor njaaux oc. Mbuo mangc da'yietv ninh gorngv, weic naaiv meih mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv bun, longc nzengc hnyouv bun meih mbuo nyei sienx fim jaa zoux kuv sic. Hnangv nor naaic wuov Ging-Sou ninh hnangv nor njaaux mbuo ni, longc nzengc hnyouv. Gorngv meih mv longc nzengc hnyouv nor meih hnangv nor haih zoux kuv sic. Longc nzengc hnyouv cingx daaih zoux kuv sic. Ging-Sou haih zorc mienh dongh wuov sienx Tin-Hungh longx nyei, dongh wuov ninh mbuo tiuv ninh mbuo nyei maengc wuov, ninh mbuo longc nzengc hnyouv nyei, longc nzengc hnyouv zoux kuv sic. Longc nzengc hnyouv zoux kuv sic naaic mbuo oix zuqc aengx oix zuqc hnangv haaix nor? Da'nyeic ninh gorngv zoux kuv sic yaac oix zuqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh ni. Gorngv meih zoux kuv sic nor meih oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Gorngv meih mv hiuv Tin-Hungh mv haih zoux kuv sic. Ninh mbuox jienv maaih yietv maaih nyeic nyei mingh bun mbuo bieqc hnyouv taux yietc kang jiex yietc kang, yietc kang jiex yietc kang. Hnangv nor naaic hnangv fu'jueiv, mbuo yungz, mbuo duqv fu'jueiv faix nyei daaih, ninh benx gu'nguaaz orqc, ninh aengx hlo, hlo benx gu'nguaaz caan, hlo benx fu'jueiv, aengx hlo benx domh mienh. Zoux kuv sic hnangv nor nyei. Zoux kuv sic naaic ninh haih hlo hlo jienv mingh. Cingx daaih bun Tin-Hungh longc mbuo nyei maengc fu-sux Tin-Hungh hnangv nor. Da'faam, hiuv duqv Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa haih gunv duqv ganh. Tin-Hungh njaaux mbuo oix zuqc gunv jienv ganh, mv dungx baamz zuiz fai, mv dungx jiex jiex fai, mv dungx gorngv doqc mienh fai, goux jienv mbuo nza'baengx oc, goux jienv mbuo nzuih, goux jienv mbuo hnyouv. Naaiv se hiuv jienv, hiuv jienv, zorc jienv, zorc jienv mbuo mingh. Gorngv mbuo mv zorc jienv mbuo ganh, mv zorc jienv mbuo ganh, gunv kungx doix-dekc, doix-dekc Tin-Hungh hnangv naaic, mbuo mv hiuv Tin-Hungh. Zoux hnyouv mv hiuv, mv sienx. Muangx haiz nyei mv baac mv sienx, mv ei. Hnangv nor nyei, Ging-Sou ninh njaaux mbuo, haiz liuz oix zuqc ei jienv zoux. Haiz liuz oix zuqc ei jienv zoux nyei. Tin-Hungh nyei waac nangh nyei. Tin-Hungh nyei waac nangh nyei haih mingh duqv taux mbuo nyei mbungv fim, mbungv daux gapv nyei dorngx, mbungv ndongh, mingh taux mbuo nyei mba'nziu gu'nyuoz. Tin-Hungh naaic ninh mingh, ninh nyei waac mingh taux naaic, mv maaih haaix dauh hiuv meih. Mv maaih mbuo baamh mienh mingh mv taux naaic, mv baac Tin-Hungh nyei waac mingh duqv taux naaic. Hnangv nor naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo haiz aqv, mbuo haiz, haiz mienh njaaux, haiz mienh gorngv, yaac mbuo buatc mienh zoux dongh mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh wuov, ninh mbuo eix wuov. Hnangv nor maaih nyungc zeiv mangc jienv mingh nyei. Hnangv nor naaic se daaih wuov Bide ninh se daaih hnangv nor njaaux taux mv deix jauv oc. Bun mbuo haih wuov hiuv duqv Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa haih gunv duqv ganh. Naaiv se benx longx haic. Da'feix, haih gunv duqv ganh oix zuqc jaa maaih noic diev ni. Hnangv nor naaic maaih noic diev naaic wuov, gorngv mbuo maaih noic diev nor mbuo mv tuix bouc, mbuo yaac gan jienv mingh. Mbuo buatc Ziouv Yesu, ninh naaiv baamh gen ninh mv zeiz ei ninh nyei eix ziangh. Ninh muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx dongh paaiv ninh daauh dauh nyei waac, ninh ei jienv zoux, zuqc mienh saaux yaac ninh, gingh borqc ninh. Ninh gorngv waac zien, mienh gorngv naaic mv zien. Ninh zoux zorng-zengx zien, mienh gorngv naaic mv zien. Hnangv nor ninh daaih gorngv, yie gorngv zien nyei. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Gorngv mbuo gorngv waac mienh gorngv naaic mv zeiz mv zien, gorngv mbuo gorngv zien nor, mbuo daaih gorngv mbuox mienh, yie gorngv zien nyei, yie mv zeiz gorngv-baeqc. Hnangv nor, mbuo oix zuqc hingh mv deix jauv, mbuo oix zuqc hingh mv deix jauv. Hnangv nor, wuov bun mbuo yietc kang jiex yietc kang, yietc kang jiex yietc kang. Da'hmz ninh gorngv maaih noic diev yaac oix zuqc gan longx Tin-Hungh ni. Maaih noic diev nyei mienh oix zuqc gan longx Tin-Hungh. Gorngv meih gan Tin-Hungh longx nor, meih oix zuqc maaih noic diev nyei, weic zuqc meih oix zuqc buangh, oix zuqc buangh mienh gorngv doqc meih. Meih zoux Tin-Hungh nyei gong fai hnangv haaix nor, meih sienx Tin-Hungh daaih, meih gorngv Tin-Hungh nyei waac bun ganh dauh fai mienh daanh meih fai, mienh gorngv doqc meih, dorh laih hlopv nyei waac daaih bun meih fai, meih oix zuqc maaih noic diev. Fai gorngv mbuo mv maaih noic diev nor, mbuo ziouc jiex jiex, jiex jiex mbuo ziouc caux mienh doix-dekc aqv. Doix-dekc naaic mv duqv haaix nyungc. Doix-dekc naaic yie caux meih daaih dungx wuov aqv. Hnangv nor naaic, fih hnangv nyei, daaih duqv nyungc mienh, daaih duqv setv mienh. Gorngv mv duqv haaix dauh aqv. Gorngv duqv janx yaac maaih mienh aqv. Gorngv duqv mienh yaac maaih janx aqv. Hnangv nor nyei aqv. Mv kuv gorngv doqc mienh. Gorngv doqc mienh hnangv nor. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, njaaux mbuo, bun mbuo ndau wuov oix zuqc longc sienx fim, za'gengh sienx, sienx taux, sienx taux duqv njoux, sienx taux mbuo nyei qiex nzengc naaiv baamh gen, bun mbuo cuotv. Wuov Tin-Hungh hnangv jangx nzung gorngv nor, maaih hungh ningv nyei, mbuo mingh taux wuov tin-dorngh. Tin-Hungh bun norm hungh ningv mbuo, mbuo mingh duqv taux wuov, wuov bun mbuo ndongx jienv wuov, mbuo faaux gu'nguaaic mingh. Hnangv nor naaic, wuov Tin-Hungh maaih zingh nyeic hlo haic yiem wuov tin-dorngh. Gorngv meih mv sienx longx nor, Tin-Hungh taux wuov gapv-jaaix wuov, taux wuov jauv-caax wuov, taux naaic meih hiuv aqv. Haaix dauh meih mingh haaix bung ndau naaic meih hiuv aqv. Yie hnamv daaih meih mbuo ih jaax hnoi meih mbuo longc Facebook nyei mienh mbuo buatc nyei, norm kang jauv-caax naaic. Taux naaic mbuo mangc gaax haaix dauh heuc meih gan. Maaih i dauh mienh nyei naaic oc. Mangc gaax mbuo gan duqv hmaiv jieqv wuov dauh fai gan duqv wuov mbopv baeqc wuov dauh. Nor, taux naaic mbuo hiuv aqv. Taux naaic mbuo mv oix mingh yaac oix zuqc mingh aqv nyuoqc. Taux norm ziangh hoc naaic mingh duqv wuov mbuo buatc oix mingh nyei dorngx wuov mv duqv mingh aqv. Norm ziangh hoc naaic mbuo mv maaih sou, mv maaih passport, ninh mbuo mv bun mbuo jiex naaic aqv. Hnangv nor ninh mbuo heuc mbuo mingh wuov haav zaaix bung wuov bung wuov, hnangv nor nyei. Naaiv se Ging-Sou njaaux taux mbuo, njaaux taux mbuo zoux longx nyei jauv oc. Gan longx Tin-Hungh, da'luoqc, gan longx Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz ni. Naaiv zoux kuv sic zuqc naaiv, longx nyei jauv bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Gorngv meih gan longx Tin-Hungh nor, meih nduov oix zuqc jaa hnamv sienx Yesu nyei mienh aqv oc. Mbuo Yesu mienh naaiv mbuo benx yietc biauv mienh. Gorngv yie hnamv nor, ninh ndortv naanc nor, yie yaac mingh mangc ninh aqv. Yie yaac mingh gorngv waac orn ninh aqv. Yie yaac mingh caux jienv ninh, ninh nyiemv nor, yie caux jienv ninh nyiemv aqv. Gorngv ninh njien-youh nor, yie caux jienv ninh njien-youh aqv. Ging-Sou hnangv nor gorngv. Gorngv mbuo buatc mienh nyiemv, mbuo yaac caux jienv nyiemv. Buatc mienh njien-youh, mbuo caux jienv mienh njien-youh. Mbuo juangc norm sin, caux Yesu naaic juangc norm sin. Hnangv nor, laanh korv-lienh laanh, laanh hnamv laanh. Hnangv nor cingx daaih mbuo cingx daaih haih maaih qaqv sienx longx Tin-Hungh. Mv baac gorngv mbuo sienx nyei mbuo mv maaih deix hnyouv zoux longx nyei jauv, mienh yaac mv buatc taux mbuo zoux longx nyei jauv, mbuo lengc mi'aqv. Mbuo benx mienh lengc mienh mi'aqv. Mv doix, meih hnyouv ngaengc. Mienh oix korv-lienh meih zungv haih korv-lienh nyei, weic zuqc mienh naaic mbuoqc Tin-Hungh, meih mv mbuoqc Tin-Hungh. Hnangv nor naaic mienh ziouc, Uv, naaic mbuo domh nzoih sienx Yesu mv baac ninh hnangv nor. Hnangv nor naaic mbuo zungv za'naaic nduov yiem mbuo nyei hnyouv naaic mbuo zungv buatc ninh nduov wuov caux mbuo naaic mv fih hnangv mi'aqv. Hnangv nor, hnangv nor naaic cingx daaih nduov wuov jaa nduov wuov, gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh nor, oix zuqc jaa hnamv sienx Yesu nyei mienh. Naaic se benx Ging-Sou njaaux mbuo hnangv jangx mbuo doqc wuov Ti^mo^tai nor, njaaux mbuo zoux kuv sic se dongh naaic nyei. Da'cietv, hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz yaac oix zuqc hnamv zuangx mienh. Hnangv nor mv daan hnamv mbuo Yesu mienh hnangv, mbuo zuqc hnamv lungh ndiev mienh. Yie jangx zuqc ndiev sunx wuov mbuo buatc, wuov Janx-Taiv gorngv หมวดสิทธิ fai, หมวดสิทธิ mbuo gorngv ประชาสงเคราะห์ fai, ninh mbuo dorh wuov maaih deix Yesu mienh, Yesu mienh missionary, ninh mbuo dorh ga'naaiv mingh bun wuov Yesu mienh, mv baac ninh mbuo oix zuqc liemh wuov mv sienx nyei mienh bun. Ni, hnangv nor naaic, hnamv sienx Yesu nyei mienh yaac oix zuqc hnamv zuangx mienh. Hnangv nor cingx daaih mienh cingx buatc naaic Yesu mienh, mv baac Yesu mienh duqv, mv baac mbuo yaac duqv. Ni, naaic hnangv nor nyei, wuov, naaiv se benx wuov Tin-Hungh gorngv heuc mbuo hnamv hnangv nor, hnamv Yesu mienh yaac oix zuqc hnamv zuangx mienh. Zuangx mienh se cuotv liuz mbuo aengx maaih dongh wuov mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh wuov. Hnangv nor cingx daaih mienh cingx daaih gorngv Yesu mienh hnyouv longx, mbuo, Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor, mbuo caux Tin-Hungh dongh nyungc buatc, dongh nyungc hnamv se dongh naaic aqv. Da'nyeic ninh gorngv haiz liuz oix zuqc ei jienv zoux. Mbuo jangx yiem jiez gorn wuov biux mengh waac wuov, mbuo haiz jienv daaih aqv. Haiz jienv daaih mbuo zuqc ei jienv zoux, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Da'yietv, maiv dungx nduov ganh, mv dungx nduov ganh laaic haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux ni. Gorngv mbuo nduov, mv zeiz nduov haaix dauh nyei, nduov mbuo ganh nyei. Gorngv mbuo mv ei jienv zoux nor, yie sienx Yesu nyei, yie sienx Yesu nyei, mv baac yie mingh muangx nyei, mingh muangx haiz nyei, mv baac yie mv ei jienv zoux. Hnangv nor nyei, wuov, ziouc gaux mi'aqv. Zoux baac leiz-baaix gaux mi'aqv louh. Nzuonx ninh yie ganh cuotv naaiv, yie ganh zoux nyungc. Mv doix yie naaiv haiz mbuo duqv naaic aqv. Hnangv nor naaic mbuo haiz liuz doz ziouc gaux aqv, maiv ei jienv zoux nyei. Gorngv mbuo haiz liuz doz mbuo ei jienv zoux nor, hnangv nor naaic cingx daaih wuov gorngv mbuo za'gengh goiv hnyouv. Da'nyeic, haaix dauh haiz liuz doz yaac maiv ei jienv zoux, se hnangv dauh mienh hngongx, hnangv dauh mienh longc gingx mangc ninh ganh nyei hmien. Hnangv dauh mienh mangc gingx, gorngv mbuo haiz liuz mbuo maiv ei jienv zoux nor, hnangv dauh mienh mangc gingx nor orqc. Mbuo mangc nyei fai aqv ndorm? Mbuo hitv la'kuqv mi'aqv, hmien ga'naaiv guoqv zuqc deix saah. Hnangv nor nyei, ziepc, fai nyei maaih deix la'kuqv mi'aqv nyei, mbuo hmien mueic ndorm ganh nyungc, mv hitv nor ndongc haaix yaac, nduov lauh daaih nor ganh nyungc aqv. Nduov ga'naaiv guoqv zuqc fai haaix nor fai nyungc wuov. Hnangv nor, hnangv nor naaic nduov wuov Ging-Sou cingx gorngv taux nduov wuov haiz liuz doz yaac maiv ei jienv zoux, se hnangv mienh mangc gingx nor, mangc haiz la'kuqv. Muangx liuz Ging-Sou nyei waac mbuo cuotv ndau mbuo la'kuqv mi'aqv nyei, mbuo maiv jangx zuqc maiv ei jienv zoux nyei. Da'faam, muangx liuz ziouc mingh mi'aqv, yaac liemh zeih la'kuqv nzengc ninh ganh nyei hmien mueic hnangv haaix nor ni. Hnangv nor, la'kuqv nzengc ninh ganh nyei hmien mueic aqv, nduov wuov mv jangx aqv nyei, nduov wuov mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zoux baac leiz-baaix hnangv, mbuo za'naaic la'kuqv mi'aqv. Duqv a'ndorm zunh doz mienh gorngv haaix nyungc bei, fungx haiz lortv lortv deix hnangv. Ih zanc za'naaic nduov wuov mv jangx aqv nor, za'naaic la'kuqv mi'aqv hnangv nor. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo oc, nduov wuov Yaakopv Ging-Sou ninh hnangv nor njaaux mbuo. Yaakopv ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, muangx liuz ziouc mingh mi'aqv, gengh nduov wuov muangx liuz mv ei nyungc wuov la'kuqv mi'aqv hnangv nor. Da'feix, Tin-Hungh dunh yunh nyei leiz-latc bun mienh duqv bungx nqoi nyei mienh. Haaix dauh zaah mangc yaac zanc-zanc zaah jienv maiv la'kuqv ninh haiz nyei leiz, haiz liuz ziouc ei jienv zoux wuov nyungc mienh, yiem ninh zoux nyei sic ziouc duqv orn-lorqc ni. Hnangv nor aqv, mbuo muangx liuz, mbuo haiz liuz, mbuo zanc-zanc zaah jienv Ging-Sou. O, dongh mv douc Ging-Sou naaiv, mv douc Ging-Sou naaiv gengh haih tengx duqv yie haic niaa, longx haic bun taux yie niaa. Yie oix zuqc jangx jienv mv dungx la'kuqv. Hnangv nor naaic mbuo ziouc nduov wuov, ziouc njien-youh baengh orn nyei, mbuo ziouc maaih orn-lorqc aqv. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac yiem jienv mbuo, Ging-Sou nyei gorn-ndoqv yiem jienv mbuo, mbuo haaix zanc jangx taux koi mangc. Haaix zanc mbuo jangx taux koi mangc. Mienh muoz-doic meih mbuo hiuv nyei fai? Nduov wuov Ging-Sou naaiv mbuo mv hiuv, mbuo mv haih jangx nor, Ging-Sou naaic ninh maaih hlaang nyei oc. Mbuo zorqv hlaang njiec daaih paanv jienv, nduov wuov fai zorqv nduov wuov batc yangh fiev jienv, mbiuv jienv yaac duqv. Hnangv ih zanc mbuo longc Facebook naaiv yaac fih hnangv nyei, nduov wuov gorngv meih mbuo haih spell nzaangc naaic, mbuo lorz Ging-Sou naaic, janx zoux daaih hungh hec gau mv fungc aqv. Oc, meih longc Ging-Sou nyei waac haaix joux waac naaic, meih zapv ninh daaih cuotv daaih mbuox meih aqv, yie haiz buonv Ging-Sou aqv. Hnangv nor naaic mbuo hoqc naaic, hoqc naaic daaih lorz Ging-Sou njaaux mbuo, lorz Ging-Sou zorc mbuo. Nduov wuov Ging-Sou naaic, janx zoux daaih gengh hungh hec haic, jaax longc jaa-sic naaic, bun mbuo nduov wuov bieqc hnyouv taux Ging-Sou naaic, nduov wuov dongh ba'hnoi dauh fin-saeng daaih zunh doz wuov ninh gorngv deix waac wuov, yie haiz gengh haiz oix haic niaa, ih zanc yie la'kuqv mingh yie zuqc jangx gaax ninh hnangv nor gorngv, o, hnangv nor gorngv ninh ziouc zatv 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 ninh cuotv daaih mbuox mbuo, yie haiz hnangv nor nyei. Naaiv se Ging-Sou oc, njaaux mbuo, Yaakopv ninh njaaux mbuo haiz liuz ziouc ei jienv zoux wuov nyungc mienh, yiem ninh zoux nyei sic naaic, ninh gengh nduov wuov maaih njien-youh nyei nyungc wuov, maaih orn-lorqc haic nyungc wuov. Hnangv nor se daaih gorngv Ging-Sou nyei waac naaic, longx haic bun taux mbuo dauh dauh mienh. Gorngv mbuo ei haiz liuz ei jienv zoux naaic, mbuo zuqc tiuv mbuo nyei maengc daaih benx kuv mienh. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo oc. Da'faam se sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc maaih sienx fim, oix zuqc maaih sienx fim ei jienv zoux. Hnangv nor Ging-Sou hnangv nor gorngv oc, Hipv^lu Ging-Sou naaiv 11 yiemc naaiv ninh gorngv, se gorngv mienh maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Zeiz nyei fai? Gorngv mbuo sienx Tin-Hungh maiv maaih sienx fim nor, Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei fai? Tin-Hungh mv a'hneiv zuiz, mv a'hneiv mienh orqv mienh, mv a'hneiv gorngv-baeqc mienh. Tin-Hungh a'hneiv dongh wuov mienh gorngv waac zien, gorngv waac zien nyei, hnamv Tin-Hungh nyei, muangx Tin-Hungh nyei waac nyei nyungc wuov. Tin-Hungh oix hnangv nor nyei. Weic haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh, oix zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh nyei, yaac sienx Tin-Hungh ei, sienx Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun longc hnyouv lorz Tin-Hungh wuov deix mienh ni. Hnangv nor naaic wuov, mbuo maaih zorng-zengx mienh camv haic. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih zorng-zengx mienh camv haic, nyungc-nyungc zeiv longx haic. Ninh mbuo zoux ndongc haaix longx wuov, ninh mbuo bun duqv mbuox fiev jienv naaiv Ging-Sou, haaix dauh maaih sienx fim duqv hnangv haaix nor, haaix dauh maaih sienx fim duqv hnangv nor wuov. Naaiv dongh mv deix mienh aqv. Hnangv nor naaic mbuo, gorngv mbuo maaih sienx fim nor, Tin-Hungh hnangv nor a'hneiv nyei. Mbuo hiuv duqv maaih ziex dauh wuov, ninh mbuo hnamv gorx Tin-Hungh, ninh zungv mv zuqc yiem norm baamh, ninh mbuo norm orqv sin zungv mv zuqc yiem norm baamh gen. Tin-Hungh zaih dorh jienv ziangh dauh nyei mingh. Ninh mbuo maaih sienx fim, ninh mbuo yaac hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo gan longx Tin-Hungh. Maaih deix mienh ninh mbuo duqv gaeng-zuangx daaih ninh mbuo yaac a'hneiv fongc horc bun Tin-Hungh, ziepc gouv yietc gouv bun Tin-Hungh. Tin-Hungh a'hneiv ninh mbuo zoux longx bun ninh mbuo. Hnangv nor naaic, mbuo mv hnamv Tin-Hungh nor, mbuo jiex jiex, mbuo bangc norm gorn mienh gorngv taux fongc horc nyaanh, fongc horc nyaanh nor, mbuo zuqc jiex jiex. Hnangv ndau wuov Kaa^in nor, jiex jiex Aa^mben. Aa^mben dorh ga'naaiv longx nyei mingh bun Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv Aa^mben. Kaa^in jiex jiex. Kaa^in naaic ninh njapv, ninh mv oix bun longx nyei ga'naaiv Tin-Hungh. Tin-Hungh mv a'hneiv ninh, ninh jiex jiex hnangv nor zuiz yiem naaic baetv cuotv daaih. Ninh oix zuqc daix ninh nyei youz hnangv nor nyei. Hnangv nor naaic, wuov gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh nor, mbuo mv maaih deix orqv hnyouv aqv. Bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo, sienx Tin-Hungh maaih sienx fim, Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Gorngv mbuo mv maaih sienx fim, Tin-Hungh mv a'hneiv mbuo. Naaiv se yiem, mbuo buatc yiem Apc^laa^ham nyei sienx fim oc. Sienx fim yiem Apc^laa^ham zoux mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv. Mbuo buatc ninh hnamv Tin-Hungh. Apc^laa^ham ninh hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh heuc ninh dorh ninh nyei dorn, ndoqc dorn mingh fongc horc, fongc horc buov ziec bun Tin-Hungh. Ninh yaac laengz nyei. Ninh yaac dorh jienv ninh nyei dorn mingh. Hnangv nor naaic Tin-Hungh seix mangc Apc^laa^ham nyei sienx fim. Apc^laa^ham za'gengh sienx, za'gengh ei jienv zoux nor, Tin-Hungh cingx daaih nduov wuov ganh zorqv dauh saeng-kuv mingh kuangx jienv maengx ndiangx-caa, zorqv dauh ngongh dorn mingh kuangx jienv wuov, yungh dorn kuangx jienv wuov, cingx daaih heuc ninh mv dungx zoux, bun fin-mienh daaih mbuox heuc ninh mv dungx zoux. Hnangv nor nyei, zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Mv baac mbuo zoux mv duqv lorqc. Mbuo maaih nduqc dauh dorn, mbuo yaac mv oix bun, mv bun liemh nduov wuov mv haih mingh hnangv nor zoux nyei. Maaih i dauh mbuo yaac mv haih, biaa dauh mbuo yaac mv haih lorqc. Mv baac gorngv meih mbuoqc Tin-Hungh, zoux longx Tin-Hungh Ging-Sou heuc mbuo zoux nyei jauv naaiv, ndorm muonz nyei maengc naaiv, meih gan horpc Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh zungv a'hneiv haic aqv. Da'faanh mbuo maaih orn-lorqc baengh orn hnyouv naaic, Tin-Hungh zungv a'hneiv haic mbuo nyei, weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh nyei. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, nyungc zeiv se mbuo mangc buatc Apc^laa^ham, Ging-Sou ninh nduov wuov hnangv nor njaaux mbuo, mbuo mangc duqv wuov longc hnyouv nyei mingh lorz Tin-Hungh ceix fuqv bun nyei mienh wuov. Hnangv nor naaic, mbuo gorngv mbuo ei naaic, mbuo yaac duqv Tin-Hungh nyei fuqv fih hnangv nyei. Gorngv meih mv ei nor, Tin-Hungh yaac mv ceix fuqv bun meih. Hnangv nor, sienx Tin-Hungh naaiv, mv zeiz Ging-Sou, mv zeiz ndau guai gorngv-baeqc nduov mbuo nyei, gengh hnangv nor. Zuiz-mienh naaic Tin-Hungh mv ceix fuqv bun, gorngv meih fungx baamz zuiz aqv. Hnangv nor Tin-Hungh, gorngv meih gan longx Tin-Hungh, meih kouv meih yaac laengz diev, nyungc-nyungc meih nyei maengc meih bun Tin-Hungh longc. Hnangv nor naaic Ging-Sou gorngv meih oix longc haaix nyungc naaic, Tin-Hungh bun nyei nyungc wuov. Hnangv nor, mv zeiz gorngv meih oix longc siang-biauv heuc Tin-Hungh bun norm biauv meih wuov ndau bouh daaih bun meih, mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh bun naaic, Tin-Hungh ceix fuqv bun meih naaic, meih mv gouv nyei, mv gouv nyei meih haih duqv nyei wuov, meih nqa'haav meih haih duqv nyei nyungc wuov. Tin-Hungh nyei fuqv hnangv nor bun meih, meih mengh nyei bun meih zieqv duqv Tin-Hungh nyungc wuov. Hnangv nor, hnangv nor naaic nduov nzutv nor oc, nzutv nor, Ging-Sou hnangv nor gorngv oc. Ging-Sou gorngv, Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh. Weic ninh sienx, Tin-Hungh ziouc funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv. Yiem wuov Lomaa 4 zaang 3 yiemc. Hnangv naaic Ging-Sou nyei waac cuotv daaih doix-diuc nzengc. Ging-Sou gorngv Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh, weic ninh sienx, Tin-Hungh ziouc funx ni. Apc^laa^ham ziouc duqv mengh zoux Tin-Hungh nyei la'gaeng doic. Mbuo caux Tin-Hungh zoux la'gaeng doic nyei fai? Mbuo baamh mienh mv baac ndau wuov Tin-Hungh daaih longc zoux la'gaeng doic, ninh zungv mv heuc mbuo zoux naamh nyouz fai mv heuc mbuo zoux fu'jueiv oc. Yesu mv baac hnangv nor gorngv aqv. Yesu ninh gorngv zoux, ninh caux ninh zoux la'gaeng doic fih hnangv nyei. Yesu naaic ninh gorngv mbuo, ndau wuov, ninh zungv maiv heuc mbuo zoux haaix nyungc nyei. Ndau wuov gorngv mbuo hnamv ninh, ninh zungv bouh mbuo faaux duqv ndongc naaic nyei. Hnangv nor, naaiv se Apc^laa^ham nyei nyungc zeiv bun mbuo haih hiuv duqv, bun mbuo haih hiuv duqv naaiv se Apc^laa^ham zoux duqv, duqv mengh dauh zoux Tin-Hungh nyei la'gaeng doic, se wuov Yaakopv 2 zaang 23 yiemc wuov. Yaakopv 2 zaang 24 yiemc naaiv ninh gorngv, Hnangv naaic meih mbuo buatc nyei, mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se weic ninh mbuo zoux nyei sic, maiv zeiz kungx weic sienx hnangv ni. Hnangv nor, hnangv nor mbuo jangx jienv oc, Ging-Sou njaaux mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv naaic, mv zeiz kungx sienx hnangv, oix zuqc zoux, Oix zuqc zoux kuv sic, oix zuqc zoux longx nyei nyungc zeiv, oix zuqc hnamv mienh. Hnangv jangx mbuo gorngv hnamv mienh, hnamv zuangx mienh. Hnangv nor mbuo nyei maengc naaic bun Tin-Hungh nyei hnamv haih yiem duqv nyei, bieqc duqv nyei, Singx Lingh haih yiem duqv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz zoux gong nyei. Mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv nyei, mv zeiz mbuo haih zoux duqv mv deix kuv sic naaiv. Gorngv meih hnamv Tin-Hungh nor, Tin-Hungh bun meih zoux duqv. Hnangv nor mbuo buatc Apc^laa^ham ninh maaih ziangh hoc ninh yaac wuov mv muangx Tin-Hungh. Mv muangx Tin-Hungh nor, ninh oix zuqc buangh nyaiv haic nyei sic. Mbuo hiuv nyei fai? Apc^laa^ham naaic ninh mingh I^yipv wuov, ninh gorngv ninh nyei auv naaic zoux ninh muoc naaic wuov, naaic mingh nzunc naaic ninh ganh mingh aqv, naaic Tin-Hungh mv heuc ninh mingh aqv. Ninh mingh taux ninh oix zuqc buangh nyaiv nyei sic ndongc haaix kouv. Hnangv nor nyuoqc. Hnangv nor naaic Ging-Sou cingx daaih njaaux mbuo oc, mbuo zuangx haaix nyungc naaic haih duqv haaix nyungc yiem naaiv baamh gen naaiv. Meih zoux orqv nyei sic meih daaih haih buangh orqv nyei. Meih zoux longx nor meih ziouc duqv longx. Hnangv nor naaic wuov, zoux longx naaic mbuo daaih Tin-Hungh daaih ceix fuqv bun mbuo aqv. Gorngv meih zoux orqv nor meih daaih buangh orqv aqv. Yie jangx taux nduov wuov, nyei hnoi mangc taux wuov, gorngv Seix Zaangc Sou wuov, nduov wuov, da'7 zaang 17 yiemc wuov, ninh gorngv, meih zoux haaix nyungc ga'naaiv oix daic meih nyei ziangh hoc ndaangc? Naaic gorngv taux haaix nyungc? Gorngv taux mienh maiv noic, gorngv taux mienh zoux orqv nyei jauv fai maiv noic, ziangh kouv deix dien maiv noic, Die oix daic aqv, yie gengh oix daic aqv. Tin-Hungh zungv bun mbuo nyei daic nyei hnoi gaengh taux nyei, mbuo jiex ndaangc oix tov daic aqv nyei. Nduov naaic, naaic mv tengx mbuo haaix nyungc nyei. Mbuo gox deix mv baac mienh aqv, ziex dorh mingh taux buatc mingh mangc naaic ninh mbuo njunh njunh nyei, gengh haiz oix daic yaac mv haih daic, oix daic haic aqv. Hnangv nor naaic Ging-Sou mv bun mbuo daic aqv. Mv taux ziangh hoc naaic mbuo zuqc diev, longc noic diev, longc noic sienx longx gan longx Tin-Hungh, bun mbuo haih diev duqv. Gorngv mbuo kaux Tin-Hungh nor, ndongc haaix mun ndongc haaix kouv mbuo yaac diev duqv nyei, mbuo mv ngopv mv guaix. Hnangv nor se daaih wuov Seix Zaangc Sou cingx gorngv taux yiem naaiv seix zaangc mienh naaic. Maaih deix naaic wuov, mueic jieqv mienh nyei ga'naaiv, naaiv guaih mingh buonv mienh la'haaix fai zuqc mienh buonv ninh mbuo daic mi'aqv. Mv gaengh taux ziangh hoc daic, ninh mbuo za'gengh cuotv daic. Tin-Hungh naaic maaih ziangh hoc bun mbuo daic, maaih ziangh hoc bun mbuo cuotv seix nyei. Hnangv nor, hnangv nor naaic nzunc nor naaiv mbuo zuqc mangc Apc^laa^ham zoux nyei sic oc, bun mbuo nduov wuov gan longx Tin-Hungh. Nduov wuov mbuo muangx liuz nzuonx mingh mbuo ndorm muonz mbuo mangc Ging-Sou, haaix nyungc, haaix yiemc Ging-Sou, haaix buonv Ging-Sou haih tengx duqv mbuo, mbuo doqc camv doqc maac, mangc maac nor mbuo haih bieqc hnyouv Ging-Sou. Yie laengz zingh Tin-Hungh dongh yie goiv hnyouv nzuonx daaih nyei ziangh hoc naaic yie mangc Ging-Sou naaic, yie mv zeiz gorngv ceng yie ganh, yie mbuo yiem Texas naaic, yie wuov coux wuov yuoqv daaih oc, bungx jienv aer biauv gen, biauv horngc zueiz gau, corng dimc tong nzengc. Ging-Sou, wuov zanc wuov mv maaih loz Ging-Sou oc, siang Ging-Sou hnangv daaih mangc gau, Ging-Sou naaic daaih nduov huv nzengc, nduov haiz gunv mangc gunv maaih eix leiz, gunv mangc gunv buangv hnyouv mangc, maaih deix mangc yaac buatc mienh kouv, mienh zuqc kouv, aengx goiv hnyouv zoux longx, o, mangc gau, wuom-mueic cuotv nyiemv yaac maaih, hneiv yaac maaih, daaih mangc, mangc tin mangc deic, mienh gorngv mangc tin mangc deic nor, mangc gau nduov, daaih Ging-Sou nyei waac naaic daaih nduov, hnangv jangx yie naaic Texas naaic, yie ganh zungv ndouv yie ganh nyei, yie hnamv daaih yie yiem Texas naaic yie biaux faaux Yu^ndie nor, hnamv daaih haaix dauh cuoqv yie yaac cuoqv mv jiex jiex, hnamv daaih yie mienh camv dorngx, mv baac yie diev duqv nor, mv baac mbuo mienh nyei qiex naaiv diev mv duqv. Taux mienh camv dorngx daaih maaih nyungc baav nyauv daaih nor, mbuo haih jiex jiex nyei, mbuo haih ganh nyungc fiem-fingx deix mi'aqv. Hnangv nor, Yu^ndie naaic mienh zoqc nyei, maiv haaix dauh cuoqv meih jiex jiex naaic. Mbuo mangc gaax Ging-Sou naaic za'gengh oix zuqc ei, oix zuqc ei nor, za'gengh Singx Lingh yiem mbuo hnyouv, mbuo taux maaih baengh orn hnyouv gau, nduov, maiv nyaanh yaac haiz njien-youh nyei nyuoqc. Yie wuov naaic nduov, zoux gau nor nduov, suiv faaux naaiv daaih nor haiz maaih ziangh hoc jiex jiex gau. Hnangv nor nduov, naaiv se mbuo baamh mienh nyei fiem-fingx oc. Nduov, se hnangv nor hnyouv naaiv Ging-Sou nyei waac mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Nduov, mbuo daux gaux.